Kenapa? Mesinnya mati. Ya elah, gue juga tahu, tapi kenapa? Iya, gue baru tahu mesinnya mati, belum tahu kenapanya. Ya udah deh, gue turun dulu. Oke, gue cek dulu. Ya, ini sih bukan mesinnya yang mati, bensinnya yang habis. Ya udah, dorong aja. Buruan. Ntar Sudah pulang kau ya? Mbak Tiur, iya. Kau mau kemana? Mau ke rumah Babe. Mau beli gado-gado? Iya, buat makan Budi. Ah, kebetulan sekali. Aku juga mau ke rumah Babe. Mau beli gado-gado? Ya iyalah beli gado-gado. Ya udah kebetulan, bareng aja. Ayolah, ayo. Si Pur kemana ya, Tis? Si Pur mah masih lama kali, Jak. Ya udah deh, Tis. Lo salamin aja sama si Pur. Jak, tungguin aja atuh. Sebentar lagi juga nyampe. Haro, Jack, Neng. Iya, Kang. Bang Ojak mau kemana? Mau balik ke Depok. Balik. Iya, mau tinggal sama ibu. Nggak kesini lagi. Enggak. Neng, Neng. Jak, saya narik dulu ya. Ingat, Jak, kamu tungguin si Pur. Sebentar lagi juga nyampe, ya. Ayo, Neng. Bang Ojak. Berangkat. Din, lo telepon si Emput dah. Udin mau ngomong apanya? Lu tanyain, kapan kita bisa ke sono? Ya, boleh Udin minta waktu sebulan. Buat apaan? Buat nyari cewek lain yang cocok buat Udin. Kagak boleh. Pri, emang lo sekongkol ya sama si Udin ya? Mbak Ratna sama Mbak Tiur. Mbak Surti. Tumben barengan. Iya, tadi ketemu di jalan, jadi bareng kesininya. Mau gado-gado ya, Mbak? Mbak Tiur aja dulu yang pesen. Kau dulu saja, biar anakmu itu cepat bisa makan. Ayo duluan. Terima kasih. Jadi Mbak Ratna dulu. Pedes apa enggak, Mbak? Dua aja. Yang satu pedes, satu enggak buat anak saya. Iya, sebentar ya. Kang. Makasih, Neng. Kang Tisna, yang tadi tuh benar. Apanya yang beneran? Ya benar kalau Bang Ojak bakalin ninggalin kampung ini. Kayaknya sih gitu, Neng. Selamanya. Kayaknya sih gitu, Neng. Kang Tisna seneng ya Bang Ojak pergi dari sini. Kayaknya sih. Ya enggak tuh, Neng. Kasih, Kang. Sama-sama. Berangkat. Mbak Surti, saya mau tanya, emak tuh orangnya gimana sih? Maksudnya, Mbak? Ya, maksudnya emak tuh enak gak kalau diajak ngobrol? Dulu sih saya pernah bantu-bantu emak bikin kue. Terus gimana orangnya? Emak itu orangnya galak, tukang ngomel. Tapi emak baik sih. Soalnya saya ada yang mau diomongin sama emak. Soal apa? Emang yang Mbak Tiur perlu tahu. Mana berani lah aku mencari tahu urusanmu sama emak. Terima kasih. Kapan Kapan kau mau ke rumah emak? Apa perlu aku antar? Ngapain diantar? Itu kan urusannya Mbak Ratna. Piye toh? Oh iya ya, maaf, maaf. Ya Min, kenapa? Lo di... Hah? Lo dirampok? Lo di mana? Ya udah tungguin gua ke sono. Ah, elah. Jak, kamu kemana? Nyamperin si Mimin. Jak, Jak, udah tuh Jak, nggak usah disusulin si Mimin mah. Tungguin aja di sini, nanti juga dia kesini. Mimin barusan telepon gua, dia dirampok sama penumpangnya. Masya Allah, Jak. Ayo atuh susulin, jangan diam aja di sini. Ah, berangkat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Yanti, emaknya ada? Ada? Saya mau ketemu sama emak. Oh, iya. Aduh. Kenapa? Sakit kepala sebelah? Iya. Tunggu bentar ya. Ada apaan? Sebelumnya saya mau minta maaf sama emak. Kenapa? Mungkin emak udah denger kalau Bang Ojak lagi deketin saya ya. Terus? Bukan begitu, Mak, ceritanya. Saya itu lagi minta tolong Bang Ojak buat antar jemput Budi anak saya. Jadi dia bolak-balik ke rumah saya bukan lagi ngedeketin saya, Mak. Mau deket, apa kagak, bukan urusan saya. Terserah. Minum, Mbak. Makasih, Mbak Yanti. Tapi saya permisi pulang aja. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana, Jak? Masya Allah, berangkat. Min! Hey! Min, kamu teh kenapa tuh Min bisa kayak gini? Mimin ditipu, Kang. Yang mana sih orangnya? Yang lagi di pangkalan. Yang perempuan? Iya. Kok bisa? Mimin nggak tahu Mimin ditipu. Emangnya gimana, Min? Min. Hei Ratna, kau sudah dari rumah emak? Iya. Ada keperluan apa kau dengan emak? Ada sedikit keperluan aja. Penting. Apanya? Ya urusan kau dengan emak lah. Ya buat saya sih penting. Ah, gimana? Emak bilang apa? Emang Mbak Tiur perlu tahu? Ya, nggak juga sih. Permisi. Kenapa? Mesinnya mati. Ya elah, gue juga tahu, tapi kenapa? Iya, gue baru tahu mesinnya mati, belum tahu kenapanya. Ya udah deh, gue turun dulu. Udah, gue cek dulu. Ya, ini sih bukan mesinnya yang mati, bensinnya yang habis. Ya udah, dorong aja. Buruan, ntar ada yang ngejar lagi. Mimin nggak Nggak tahu Bang, gue di sini tuh ada temennya. Berapa orang? Satu. Ya kalau satu nggak perlu kagak teriak. Mimin takut Bang, dia bawa pisau. Kalau Mimin mau ambil lagi kunci, Mimin mau ditusuk. Masya.